بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك القدوس السلام الذي اكرمنا واعزنا بالايمان والاسلام، والصلاه والسلام على نبينا سيد الانام محمد حبيبه الهمام وعلى اله واصحابه الكرام في الليالي والايام الى يوم البعث والقيام. اما بعد، قال لي جماعتي درس مني ايرو دحق انواع ايماني ده. چند نوع ايماني هنا دبي اگر جواهات سوال كرن. وإن قيل جو اگر بي سوال كرن جوا كم نوعا الإيمان، كم نوعا إيمان، چەند شکلێ ئیمانی هەیە. لەورا پێنج شکلێ ئیمانی هەنە. إيمان باورية برب العالمين عز وجل. فقل أربعة، بيجا تشار أنواع إيمان هنا. الأول إيمان مطبوع، إيمان طبيعي، وهو إيمان الملائكة. إيمان مطبوع چیه؟ خدي تعالى عز وجل ملائكة خلق كرن و إيمانا وان بوان خلق كر، نوكا جن إنسانانا بو بيتر إيمان بينن. ملائكة خلقيتا وان و إيمانا وان بهبر إيمانا وان طبيعية، لورا عصيانا وان خدي تعالى رشينابي. وهو إيمان الملائكة. والثاني إيمان مقبول، ياد الدواء إيمانا مقبولة قو خدي تعالى قبول دكي مرو إيمان بني، وهو إيمان المؤمنين. أمر جاد كنج خدي تعالى عز وجل قو إيمانا وتماما قبول بكي. والثاني إيمان مقبول هو إيمان المؤمنين، يعني ميركي مؤمن كي قو بيجي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، خدي تعالى إيماناوي باورياوي قبول لك. أجرجو يعني إيماناوي قلبا، إقرار بزمان وتصديق بقلبي. والثالث إيمانا مردود، وهو عياذ بالله وهو إيمان المنافقين. مردود بمعنى خدي تعالى قبولناك طردك. حقيقة ميركي منافق بالزمان إيمانتيني، أما بقلب باورياوي تنيا جيرتي قوتن إيمانا مردود. والرابع يا شارا إيمان موقوف، وهو إيمان الكافرين. قوتار تشماوي داهي شينابي إيمانا كافرة إلا قوي عذاب وعقاب بينن. ويا بينجا إيمانا معصوم، گویا انبیاء و مرسلین آیا یا پیغمبر آیا. لورا ایمان پیغمبر معصومه. پنج انواع ایمان هنا: ایمان متبوع، و ایمان مقبول، ایمان مردود، ایمان موقوف، و ایمان معصوم. وإن قيل كم أركان الإيمان، كلاغو بسؤال كرن جوا جما أركان إيماني چند ركن إيماني. فقول بيجن ستة مجموعها: آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر بالقدر خيره وشره من الله تعالى. وإن قيل أركان إيمان شش باورية بخدي. Bi melaîketê Xwedê, bi kutûb, bi rusûl, bi roja qiyametê, bi qederê, xeyr û şer ku ji Xwedê Teala ye Celle Celaluhu. Ve în qîle keyfe âmente billah Eger bê sualkirin ji we, we çilo bawerî bi Xwedê Teala anî Celle Celaluhu? Bêjin feqûl înnehu me bawerî anî heyyun ku Rebbê me sax a. Ama saxbûna wî ne wek mexlûqa ye, lewra em fena ne em ê bimirin. Ama Rebbê me la yemût, heyyun la yemût. Alîmun, sonsuz. Xwedê Teala ilmê wî sonsuz e. Ne weke ilmê me mehdûd e. Qadir, Xwedê Teala qadir ala kulli şeyin qadir. Xwedê Teala quwet û qudreta wî bêhed û bêhesab e. Qadir ala kulli şeyin qadir. Semî, dibihîzê. Basîr, dibînê. Mutekellîm, diştexilê. Murîd, tiştê ku murad bike bixwazê. Xwedê Teala Xaliqun temamê kaînatê mexlûqa xaliqî me yew jî Rabbil Alemîn Celle Celaluhu. هذه الثمانية Ev her heşt sifat hiye sifatu thubutiyetu sifatê subutî ne. Xwedê Teala Azze ve Cel qedîmetun ve muqîmetun ebeden ev ebedî ne ve lehu'l esma'ul husna 99 navê Xwedê Teala hene. ومنزه عن العجز رب العالمين عز وجل جل جلاله عاجز بوون ji Xwedê Teala re çênabe. Tiştek Xwedê Teala aciz nakî. Ve tegayyurat Xwedê Teala tegayyur nabe. Reng, zeman, şev, roj, îxtiyarî, kesinlikle Rebbê me munezzehun anil eczî ve tegayyurat ve sûratî ve şiklî, sûret ji Xwedê Teala re tune, şikil ji Xwedê Teala re tune, wahîdun, tenê ye, bîla bê şerîk e. Rebbê me eciz zêr çê nabe, tegayyurat naxeyirê. Mesela insan xort e, zarok e, ixtiyar e dimrê. Şev roj haşa we kelle Rabbil Alemîn jê re tegayyurat çê nabe. Sûret ji Xwedê Teala re tund e. We şikil ji Xwedê Teala re tund e. Wahidun. Yekî tenê ye, La îlahe îllallah, la şerîke leh, wellahî şerîkê wî tune ne. Lem yelîd we lem yûled, ne ji kesî çêbû û ne kes jê çêbûye. We la didde lehu, şirîkê wî tune ne, himberê wî tune ne. We în qîle keyfe amente bi melaîketihî, wextê ku bête sualkirin, Te çilo bawerî bi melaîkete anî? Fequl, Bêje, la ye'kulûne, melaîket naxwin, we la yeşrebûne, ve naxwin, we la yenamûne, ranazin, leyse beynehum zukûriyetun, di nava melaîketa nêr, we la înasiyetun, we ya mê, yanî jin û mêr, Di nava meleke de tune. Wehum ecsamun letîfetun, ecsamin letîf nûranî ne. La ya'sûnallaha, isyana Xwedê Teala nakin. Ma emerehum we yef'alûne ma yu'merûn, isyana Xwedê Teala nakin tiştê ku Rebbil Alemîn emrê wan kir tereddûtsûz tînin cih. Ve în qîle keyfe âmente bi kutûbihî, Te çilo bawerî anî bi kîtabê Xwedê Teala Azze we Cel? Feqûl, Bêje, Enzelallahu Teala kelamuhu, Xwedê Teala kelamê xwe nazil kir. El-qedîme, kelamê wî nî qedîm. Bil-wahyi, bi wehyê, ma'a Cibraîl aleyhisselam, bi wesîta Cibraîl, ala qulûbî enbiyaihi, daxiste ser qelbê enbiyayê xwe, ellezîne hum alel ardî emîren, ew mel ew pêxember ku li ser rûyê erdê emîr bûn, we nahîyen îbadehu bîma yus û pêxembera men'a ebdê Xwedê Teala dikir ji menhiyata ji guneha. Îbadehu bîma yuslîhuhum we ammen yedurruhum, tiştê ku îslaha mûmina digeriyan û tiştê ku zerarê bidê beşer peyxembera men'a beşer jê dikin. Fî dunya wel axîre, ew zerara ku bigiha dunya me û axireta me peyxembera men'a me jê dikin. We în qîle keyfe amente bi rusûlihî, Te çilo bawerî anî bi Pêxemberê Xwedê Teala? Fequl hum efdalu minel melaîke, Heçîke pêxember ji melaîketa efdeltir in. We hum xelaîfullahî Teala fîl erd, Heçîke pêxember xelîfê Xwedê Teala li ser rûyê erdê ne. We me'sûmûn, Îsmet sîfatî ji wan re ye pêxember guneha nakin. Ani'z-zunûbî ji gunehe. We qed bellexû teblîx kirin rîsalatî Rabbihim ew emrê ku ji cem Xwedê Teala hat bi wesîta Cibraîl aleyhisselam teblîxa xwe heqîlen kirin. We ma ketemû zerrekî jê kitim nekirin. Ewweluhum Adem aleyhisselam ewwilê wan Adem aleyhisselam we axîruhum Muhammed sallallahu teala aleyhi we sellem. Ewwilê pêxember e bavê me Adem aleyhisselam û a taliyê wan axirê wan Hezretî Muhammed aleyhisselam me îman anî bi temama. Lehum we leyse lehum adedun ma'lum ji wan re ededekî ma'lum tune yanî ku em bêjin hifqe pêxember hatine ama di hinek hedîs hene gotiye 124,000 we ya 224,000. Pêxember hatin ama ew ilmiyet li cem Xwedê Teala ye Azze we Cel. Fequl we in qîle keyfe amente bil yewmil axir. Te çilo bahwerî bi roja qiyametê anî. Fequl bêje îza matel insanu yatiyani ileyhil melekanil munker we nekîr. Wextê însan dimrê dikevê qebrê du heb meleket tên bahweriya me bi vê heye. Sual yes'elanihi, sual jê dikin, bi qewlihime. Munker we nekîr sual dikin bi vî qewlê hanê pêştexaliya hanê. Men rabbuke? Rabbê te kî ye? We ma nebiyuke? Pêxemberê te kî ye? We ma dînuke? Dînê te çi bû? We ma qîbletuke? Qîbleta te çi bû? فإن كان قد خرج روحه من جسمه بالإيمان ئەگەر مێرک مر و ئیمان خەڵاس کرد ئیمان جسمێ ئیمانێ رە چوو فيعطي جوابهما ئەم رجا دکن یا رب العالمین گوت سؤالا قبرێج مەرە میسر بکی وی چاغی خودێ تعالی ئینسانێک و ئیمانی خەڵاس بکی bi îman herê suala qebrê cewaba wan didê. Feyu'ti cewabehuma cewaba wan didê bi qewlihi Rabbi Allah Rabbê min Allah Celle Celaluhu ve Nebî Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Pêxemberê min Hazretî Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve dînî îslam, dînê min îslam e. Ve qibletî, ve qibletî el Ka'betu, qibla min jî Ka'be ye. Ve yesîru qebrehu rawdeten min riyadil cenne. Wî çaxî qebra wî vedibê, fireh dibê, dibê bexçekî ji bexçê cennetê. Î'tîqada ehlê sunnet û cemaet e. Gerek em bawerî bînin, weka di pêşiyê dersê xwe de me got, Xwedê Teala îkramek mezin bi me re kir ku ev îtîqada spehî selîm da me. Em çiqas şukrê Xwedê Teala bikin, em nikarine da bikin. Îla yewmil qiyame, heta roja qiyametê însanê ku wextê ciwabê bidê qebra wî dibê rewdik ji rewdê cennetê, bexçeyekî ji bexçeyê cennetê. Ve în kane kafiren, eger kafir bê, ew fasiqen ve ya fasiq bê, fela yeqdiru alel cewabî. Eger kafir we ya gunehkar bê nikarê cewabê bidê. Allahümme ya Rabbi bi hurmeti habibikel kerim ya Rab dua bikin bê amîn. Ya Rabbi îman. Ya Rabbi em suala qebrê cewab bidin ya Rabbil alemîn. Dibê ve in kane kafiran ew fasiqan fela yeqdiru alel cewab. Nikarê qudreta yî tune ku cewabê bidê. Feyesîru qebruhu Qebra wî dibe hufreten hufreten nar dibe kortalek dibe çalek ji çalê cehennemê kortal ji kortalê cehennemê îla yewmel qiyame heta roja qiyametê. ثم يحيي الله تعالى جميع المخلوقات خدي تعالى جميع مخلوقات ويحيي بك بعدما يميت بشتي قوم بمرين جميعا ويحشرهم على بعضهم وخدي تعالى ما حشر بك ويجمعهم وما جمع بك في المحشر حشريده يوم القيامة رجا قيامتي ويعطيهم دفاتر ودفتر مبن كتاب مبن أعمالهم دفتر أعمال ما كتاب أعمال ما للمؤمنين جمومنا من يمينهم حكيك مؤمن كتابة وانت كفي دستي راستي والكافرين والمنافقين من شمالهم. حكيك كافر ومنافق دفتر وان دكبين دستي چپي. ثم توذنوا ودي تعالى ميزين داتيني أعمالهم. فمن كان ثوابه ثقيلا رب العالمين دبيجين فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. ميزين داتيني عدالة خود تعالى عز وجل التماس لبا خود تعالى تنا. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بلى وأنا على ذلك من الشاهدين. كيغو خيري ويبربن فمن كان ثوابه ثقيلا يدخله الجنة. إنسان خيري ويجرام يقول هي بيتر بي جنته ويبقى في نعيمها أبدا. جنة أبدية نابا نعمته أبدية دميني. ومن كان ذنبه ثقيلا كيغو قنه ويجرام بن يقع في النار دشي جهنم ويبقى في العذاب أبدا إن كان كافرا. اعتقاد أهل السنة جماعة ذا كافر جهنم أبدية. وإلا يدخله الجنة بعد جزائه جزاء ذنوبه. ومن أجر مؤمن به إيمان خلاص كربه ومربه خود تعالى عز وجل بشتي عذاب دانا ومركي مؤمن جهنم درتيني. ويدخله وإلا يدخله الجنة بعد جزاء ذنوبه. ومن دخل الجنة لن يخرج منها أبدا. إيغو شو جنته نما دردك بأبدين. لأن الآخرة باقية حكيك آخرة باقية والدنيا فانية ودنيا فانية. عالم الكون والفساد عالم الكون والفساد والجنة والنار دائمتان. جنة والجهنم دائمين أبد الأبد. وجنة والجهنم حالي حاضر هنا. خد تعالى الجور اعتقاد أهل الجماعة الجنة والجهنم حاضرة. خد تعالى نهال نجو حاشا وكا يقول هنك دبيجين جنة والجهنم تنا لحشرة وتشبي حاشا. أب اعتقاد إمامي اعتقاد أهل السنة جماعته. Ku cennet û cehennem hene niha hazir in, Xwedê Teala xulq kirine. Îro dersa xwe em întîhayê bidine înşallahu teala sibehê em ê bêjin we în qîle keyfe amente bil qeder. Înşallah em ê dewam bikin. Xwedê Teala înşallahu teala van suhbeta bigirine ji bo zat û ezemeta xwe. Lewra îman bê emel nabe û emel jî bê îman nabe. Hatina me camiyê ji bo telîmê ye, ji bo wilo li mêja cemaet xêra wê mezin e. Xêra li mêja bi cemaetê ku em têne camiyê li mêj dikin, sebebiyet ku bi azan û bi qamete û bi tesbîhe û bi tehlîle û bi erkan û piştî wêna jî mirov dielimê emir dînê xwe hatina camiyê bi xêr e. Lê belê ku mirov bê here tişkî fêhm nekî yanî çê nabê. Ez rica dikim Xwedê Teala Ezze we Cel ku min û we temama muweffeq bikê li gora razîbûna xwe. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn. Lillahil Fatiha. Bismillah.